Ehamba njani? Uthe 2K lenze into nganye. Hayi man. Yitsho mfowethu balenze into kwenze bandineceba apha endlini. Ngoyike content brand, yena uthengisa amathimba akhe. Bona hayo content le. Ithengisa into strong kakhulu uyazi ba yixubana abantu. Yixubana lo wakwami. Kaloku abafazi bayayazi inyama xa imandi. Udibanisa bese spice udibanisa yamlungi. Nguyo yena uyidibanisa yonke le nto. Uyayazi into yendoda ufuna ime njani. Ngela wena kweli 2K lakho ke ngoku. Wo but abantwana bayifuna solele nje popolo umntana utilele athi mayivukinga ngomlimi. Make kakuthetha ngalento uthi lo mntana uvele nje wangena pha ezinyawo nezantsi wanyuka ngawo. Nyuka buthi undihlazile hayi bra undihlazile. Nginikela amarhewuthi. Hayi mandinike. Manje ngizonyule dina lamarhewu buthi. Hayi content le ndiyavucufa icontent ayiyo tu. Hayi wena uthanda ukuhlekisa ngenxa zabantu. Yo. Hayi Mbathana hayi. Ungikhawulezisile buthi. Mina ke Mbathana. Ngiqala ukwazi into yakho lendala nincinci ngani. Hayi. Ababuzi ke hayi. Into velile. Yo. Ngoma la kanti ayigozwanga mfuna kubethe kanto zigqozo fika bathanda yona kaloku ngoba ifika iphathe indonga yo